Capek kalau jadi pembantu mah, Pok. Susah dari muda apa udah tua masih lengket aja. Pengen banget jadi orang yang tercemar. Terkenal apa tercemar? Alah. Nafsu niat saya, Bang, ya. Iya, Bang, tadi di belakang 4 orang lelaki ada yang pingsan sama saya. Iya, tapi udah nggak galak, saya buntutnya udah ditetek. Ya jangankan orang sini, niat saya takut, saya sendiri iseng. Asal ngaca ada setan kalau dandannya mah. Kalau nggak ngaca mah nggak ada setan, orang setannya saya. Jangankan orang-orang, tetangga saya anaknya saya gendong sumeng. Sakit ya. Panasnya nggak turun-turun. Saya nanya sama orang, Pak, ini anak kecil saya gendong panasnya kagak turun-turun, kenapa sih ini? Ini kesambet lu. Emang bener saya kalau saya pikir-pikir ya. Emang saya mah rumah kagak punya, kampung kagak punya. Emang tadinya saya diamnya di bawah pun ceringin. Bawah pun ceringin digusur, pindah ke pun waru, kagak ada daunnya, panas banget, Pak. Punya laki, iya usaha pengennya dibantuin sama bini. Iya saya kirain punya laki kali saya senang, makan ada yang nyariin. Iya, nggak tahu-taunya saya punya laki jadi saya yang ngempanin. Udah gitu kayak nggak apa-apa saya mah. Emang saya punya kemau. Iya, punya masa jangan makan ati saya terus. Iya kadang-kadang ati kagak ada, tunggir digarot. Iya, nyakitin banget, Pok. Saya mau bilangin sama orang sini, apalagi yang punya anak perempuan mah, Bu, hati-hati kalau cari mantu. Jangan pilih orang kaya. Biar kaya juga kalau buat nyakitin anak kita buat apa? Jangan pilih orang yang ganteng. Biar miskin, biar jelek, yang penting punya wibawa. Wibawa mobil, wibawa yang bawa sepeda mah jangan diterima, Pok. Siapa yang mau sama orang susah? Iya. Kata orang-orang teh pengen kaya, lu teh mujang ngepet aja. Saya ngepet udah 3 hari kagak kaya-kaya, malah dilalerin. Alah. Ya gitu juga kita emang harus menerima nasib. Orang hidup kalau nggak nerimain nasib repot. Iya, emang tergantung bibit. Nih majikan saya tadinya bapaknya orang kaya, keluar anaknya ikut kaya. Karena bibitnya unggul. Kalau saya memang miskin, tadinya bapak saya miskin, emak saya susah, keluar saya jadi busuk. Elah. Katanya saya perhitungan saya kawin sama Madi cakep repoknya. Kalau orang dulu mah katanya kan kalau di ngejodohin anak harus pakai repok, dihitung bijinya. Iya, laki saya Madih namanya bijinya 6. Cing cengkeling bondolali jes. Iya, nama saya Sri Depi. Bukan Sri Depi, saya mah Serigala. Laki saya biji 6, cing cengkeling bondolali jes. 6 dibagi 2 jadi 3. Kalau hitungan anak ceraka seli runggu dunya. Laki saya katanya adanya di jempol, di mana kampung dihargain orang. Kemarin laki saya ada yang nawar 2,5 kagak dijual. Nama saya Maja Sesek Ngoyek Growong. Tiga juga kalau dihitung anak ceraka Sri lunggu dunya. Laki saya cing cengkeling bondo lali jes ninggang digejes, saya sesek moyek growong. Tapi bagus repoknya, laki saya ngegejesnya tepatnya growong. Elah. Kalau gini-gini amat saya mendingan jadi janda kali. Iya. Iya. Emang bener bang. Siapa yang kagak mau ngomel aja sama laki. Begini hari coba kerja. Saya mah udah rapih, gelas udah bersih, piring bersih. Saya jual. Iya emang bener saya mah pembantu teladan. Majikan saya belum bangun saya udah langsung paprak peprek. Ada gelas saya gedig. Emang bener enak banget kalau kerja di orang kaya mah, tapi orang kaya ini yang saya tempatin orangnya ada si bijak sama si sana. Hah? Emang dijatuhin bang? Kagak berantem apa? Elah. Laki saya mah nih coba begini hari. Punya mau saya orang mah udah kayak keluar bareng sama kita kerja, apa yang kita belum kerjain. Ya ampun, Masaroh, Masa Allah. Ya elah. Tawan tidur pengennya kagak kotor, sarapnya di sini, tidurnya di sana. Punya gue gegaruk apa kek? Gegaruk di situ ngumpul. Sebel banget tawan, telur tembuhuk netes. Bego bener dah. Kita rojok bukan rambutan, kita gaet bukan kecapi. Ya ini deh. Alah. Susah bener ngerawat laki. Ya elah kakinya kekejek udah kayak anjing mau kencing. Bangun sama dia. Sebel banget. Tawan ngantuk, make keluar. Lah, waduh nyariin kain. Lah, udah begak banget niat laki. Anda apa bang? Emang laki saya madi. Nah itu APR bang. Hah? Ya orang semuanya gue bang kalau keluar lepala dibawa. Aduh. Mana orang dandan udah rapi banget, rambut saya depannya di blok, belakangnya di on, jadi blow on. Mama, udah bang jangan di mama, biasanya ditelen. Kepala mama kayak Upin Ipin. Petel, petel. Rambut mama mana? Itu pak rambut neng. Jangan pakai neng kan lu, gua sama lu manggil endek. Emang saya kawin sama engkong? Ini rambut lu? Iya papa. Gua kira asli, nggak tahu juwik. Bukannya juwik, rambut jeding. Sini gua pakein. Malu Neng. Eh lah Neng, Neng tadi di Serpong panggil Ucok. Neng banget, Neng kayak biduan bolot Neng. Sini aku pakein. Kalau dibuka rambut Neng, kecantikan Neng jadi kelihatan. Ah. Muka lu ngeliatin apa sih ke atas? Hah? Muka lu ngeliatin apaan? Apaan? Itu dengak aja nggak pegel. Masa Allah. Muka di atas. Itu muka lu ngeliatin. Lah ini muka bang. Mana hidungnya? Ya ampun abang, kalau gitu bang selama jadi sama saya abang nggak kenal muka. Kan lagi nganten baru muka lu gua tutupin karung. Orang muka saya busuk. Yang mana muka lu? Ini ya. Tuh kan bohongin laki lu. Ya ampun demi Allah bang, nggak pernah bohong. Jangan suka dustahin laki. Tidak mendusta. Yang mana muka lu? Nih. Tuh kan bohong kan? Lah emang mana? Coba mari. Tuh dia mundur. Hah? Mundur. Mundur. Coba ke sana. Nah ini maju nih. Ini? Maju. Ya ampun bang, kalau gitu saya udah lain alam. Ini. Oh ini. Ini gue pakein. Lah muter aja. Biar jejek ke sono. Kalau dipikir-pikir kabel enak ya. Sarap lu. Sini gue pakai. Kagak mau diam. Aduh, ala Neng Enjon. Dia jejek apa? Kagak mau jejek. Jangan nengok-nengok mulu, gua kan udah boleh ngincer. Pelan-pelan. Iya, ilah. Iya. Aduh, Di, ini mah sakit bener, Di. Waduh, Di, ala Neng Endaya. Ada kawatnya nonton. Nonton ya. Ya ampun bang, luka. Luka? Beliin obat apa bang? Obat apa? Obat luka Cetadin. Ya botolnya kecil? Iya. Bukan Cetadin. Apa? Cemimol. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah subuh. Gue baru nemuin banci diketok ajan. Aduh, lanang kayak duk ubuh. Cakep ya bang ya. Buset. Sini. Samin. Sini Samin. Salim. Abang manggilin siapa sih ah? Sairi. Apaan Sairi udah meninggal mati. Dengerin. Lo walaupun lu jelek bini gua, biar bapak lu orang miskin, malu pensiunan jablay. Kalau saya pikir-pikir keturunan saya kagak ada yang cakep pisan bang ya. Apa? Apa emak saya, bapak saya miskin, emak apa udah pensiunan jablay. Masya Allah bang, jablay kalau udah pensiun gini bang nih. Itu mah bocah habis sunat bego. Lu harus rumasa punya laki gua. Lagi lu belum kawin sama gua, kenal nasi putih juga kagak. Lu kenal nasi putih di rumah gua, kenal nasi ikan ada dagingnya di rumah gua. Di rumah lu paling teri, udah nyohor banget. Ya. Punya TV, kawin sama gua. Tadinya rumah lu apa TV? Bukan TV, pan ember taruhin lampu. Kodok ditaruh di dalamnya, lompat-lompatan dah. Kata lu TV. Ya ampun abang, kalau udah ngehina keluarga saya kebangetan amat bang. Biar saya miskin ya bang, apa nasi mah yang hijau yang hitam kenal. Kenal pala ikan di rumah gua, di rumah lu mana ikan ada palanya? Aja dicomot teri, comot teri. Saya pala buaya dikenal. Lu masa lu masuk kerja sama gua kawin, lu kerja di mana? Dulu lu adanya di mana? Dulu kerja di PT Marimas. Iya bang, emang saya udah bosen banget PT Marimas. Ono yang di Jampang. Marimas. Iya, ono yang di Jampang. Iya, yang kalau pagi Mas, Marimas. Mas, Marimas. Iya kan lu biang dongdot. Bukan biang dongdot bang saya mah. Apa? Biang jablay. Gue mah nggak ngelarang bini mau ngaji silahkan. Gue mah nggak ngelarang bini mau arisan silahkan. Tapi bilang sama gue ini laki lu. Hah? Laki adalah raja rumah tangga yang paling dihormati. Jangan sembarangan lu. Enak aja lu pergi nggak bilang-bilang. Sama guru ngaji lu cium tangan, sama laki lu nggak pernah lu cium tangan. Ajaran dari mana? Ya wajar aja bang, sama guru ngaji cium tangan setiap hari karena ngajarin ngaji saya. Iya sebatas ngajarin ngaji, tapi makan-makan dari siapa anjing? Laki yang tanggung jawab kunyuk. Saya ge bang kagak kepengen banget punya laki muka kunyuk. Lu doang. Nah kalau saya kunyuk abang kucing. Udah sama-sama kunyuk, gak boleh berantem. Ini lagi abang kalau ngomong kagak ada enaknya sama sekali. Laki raja rumah tangga yang bertanggung jawab dalam rumah tangga. Sebelum lu kawin orang tua lu yang tanggung jawab, setelah kawin laki yang tanggung jawab. Hormatin laki. Tanggung jawab seorang laki bukan sekedar di dunia, bukan sekedar makan dan pakai. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa alaikum naro. Artinya, hai orang-orang yang beriman, jagalah anak dan istrimu dari azab api nerakaku. Tanggung jawab laki, jangan disepelein. Ya kan saya kemana-mana, ya pan saya bukan tetangga saya cari kutu bang, saya kan cari ngaji, cari apa ilmu. Salahnya lu salaman cium tangan sama laki, dapat ridhonya, gampang nyari ilmunya. Ini dikit-dikit marah, dikit-dikit marah. Sebab lu bini gua kalau gua kagak ajarin bagaimana? Apa kata orang? Itu mah di orang-orang diajarin bininya nggak bener. Ya orang mah ngajarin pelan-pelan. Jangan pakai nangis, nggak nangis aja udah jelek. Saya abang diajarin sama abang nggak nangis. Lu kenapa nangis? Makanya saya nangis, saya ngerasain kaki diinjek. Gua nggak ada rasa-rasanya. Ya orang nginjek. Yang diinjek apa? Aduh neng diinjek. Yang nginjek siapa? Bilangin gua. Yang nginjek abang. Bilangin gua. Lah abang yang nginjek bang. Gua nggak rasa-rasanya. Aduh deh sakit pedih. Madi mah gila kali ya. Emang tahun kuku gua kekuean. Jangan berlagu, jangan bertingkah. Hah? Ya orang mah bang bilangin mah yang namanya jadi perempuan mah bang sama laki. Coba kalau lo sopan santun sama laki, sopan sama tetangga akur. Bini siapa itu? Bini Madi, sopan banget. Yang cakep siapa? Gua. Berarti gua bisa ngajarin bini. Coba kalau lu songong, sama laki songong, sama tetangga nggak akur, bini siapa itu songong banget? Madi. Dan yang jelek siapa? Siapa bang? Nah lu. Iya. Nah. Kalau saya sopan sama laki sama tetangga akur. Orang nanya. Orang nanya, ono bininya siapa? Sopan banget. Sopan banget sama laki. Madi. Bininya Madi. Nah, iya. Yang cakep. Lakinya. Bisa ngajarin. Bisa ngajarin bini. Kalau saya sama laki ngelawan sama tetangga nggak akur. Bini siapa itu? Bininya Madi ono. Yang jelek siapa? Yang jelek saya bang ya. Hai kumpulin bang yang jelek. Ayo. Emang di Bekasi nih mukanya kayak saya lagi dikumpulin. Mau diapain? Mau dibom. Asal cakep ke abang, jelek ke saya. Emang abang paling bisa banget ngejelekin bini. Siapa yang jelekin lu, mau lu jelekin dulu. Ya orang mah bang nggak boleh begitu. Kalau ngebilangin perempuan mah, bilangin bini. Ya orang mah apa laki nggak boleh apaan. Perempuan kan nggak boleh disakitin di zaman sekarang mah. Ya tapi lu jangan suka nyari tai laki. Bagaimana saya nggak mau nyari tai laki? Abang mah kadang-kadang disuruh sama bini suka ngemban tai. Jorok lama-lama lu. Nah, tadi abang nyari tai apa bang? Itu yang ngomong-ngomongin. Nah, yang bilang apa ngomong nyari tai bukan nyari tai. Dibahas lagi. Dan lagi abang, bang perempuan di zaman sekarang nggak boleh. Zaman dulu abang sakitin perempuan, dah, boleh apa abang hebat, hina. Apa hebatnya perempuan sekarang? Pakai apa hebat di zaman sekarang perempuan? Perempuan sekarang bang bisa ada di atas. Bukannya lelaki aja di atas. Naik rambutan loh. Bukannya itu maksud saya. Perempuan sekarang bang bisa ada derajatnya sama dengan seorang laki-laki. Oh nggak bisa, gue mau nggak bisa. Perempuan di atas nggak bisa gue. Satu contoh, Waktu tahun berapa perempuan bisa jadi pemimpin negara? Presiden. Presiden Ibu Megawati. Perempuan. Perempuan. Iya. Sekarang Jakarta ibu kota, nggak mungkin ada bapak kota. Terus? Ya kan? Di tangan kita ada jari, ibu jari, nggak ada bapak jari. Setiap tanggal 21 April merayakan hari ibu, nggak mungkin merayakan hari bapak. Ada Ibu Kartini, nggak ada Bapak Kartono. Tenang bang, ntar kita lawan. Elokan kita ngelawan banci atau kalah. Tenang bu, saya yang belain. Lo dari Bekasi supaya cepet lu jalan mana? Lewat tol. Sekarang gua tanya, tol punya laki punya perempuan? Punya lelaki. Lah ngapa lu kagak jalan til? Ayo. Iya. Tenang. Jalan tol punya lelaki apa punya perempuan? Punya lelaki. Kalau punya perempuan mah jalan til ya. Gua kagak tahu udah tuh. Emang gua pernah pikir. Lah boleh. Tenang bu, tenang. Sekarang ini saya tanya nih, ini apa nih? Gambang. Gambang. Iya. Sarangnya nih bisa berbentuk begini diapain? Dipaku. Dipaku. Iya. Nah, sekarang paku ngegediknya pakai apa? Martil. Martil punya siapa? Masa gedik paku pakai si martol? Besok kalau maku jedurin pakai pala. Dikit-dikit ngehina perempuan, dikit-dikit nyaci. Tanggal 21 April hari apa? Lah hari Ibu. Ibu Kartini. Ibu Kartini. Lu tahu sejarahnya? Lah tahu. Siapa? Ibu Hajeng Kartini. Nama aslinya? Lah Kartini. Bohong. Siapa? Harum. Oh. Siapa bilang Harum? Lah coba nyanyiin. Iya emang ada nyanyiannya. Lah coba nyanyiin. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Harum kan? Makanya kalau baca sejarah biar cukup. Kartini so tau lu. Si Harum. Ah emang Kartini. Lah harum namanya. Lah coba bang nyanyiin. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, Kartini namanya. Oh iya ya. Harum namanya. Salah. Si Kartini. Kartini namanya. Susunan lagunya bukan begitu, harum. Harum namanya. Salah bego. Meong. Kartini ganti meong. Lo dulu kan belum kawin sama gua ketemu lo dulu kan penyanyi odong-odong. Abang mah kalau ngomong bang bener parah, bener bang. Makanya belajar sekolah. Alhamdulillah bang, walaupun saya orang miskin, masalah baca masa kudu bisa. Manja kerjaan. Nah emangnya? Kalau bener-bener kita manfaatin kayak gua. Dulu gua pakai motor, alhamdulillah boleh manjak, sekarang kebeli yang kakinya 4. Aduh, mobil ya bang. Kambing. Epansa. Kambing. Epia. Corolla. Kambing. Sedan. Mandi pantas sama jadi kambing nih. Apa juga kita manfaatin. Iya bang, saya juga walaupun saya begini juga saya udah bisa baca. Bisa baca? Bahasa Inggris pinter. Lah, atuh puku bang. Ya kita kan manjak nggak tentu main di kampung aja. Iya. Contohnya Betawi sekarang ini, kemarin saudara gua ada yang ke Australia, iya, ada yang ke Prancis, manjak. Oh berarti kita harus bisa menguasai bahasa dong. Makanya nih kunci Inggris mama gua. Waduh, pinter bener abang. Kunci Inggris. Kamusnya berarti udah dipegang sama abang. Kunci Inggris. Yang beribu-ribu bahasa. Kunci Inggris. Kunci Inggris yang mana bang? Itu yang buat buka baut. Hebat abang sekarang jadi buka bengkel. Oh, berarti abang bisa bahasa Inggris. Kalau Inggris, selamat malam dan selamat berjumpa. Artinya? Good evening, ladies and gentlemen. Ya, itu bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Kalau bahasa yang lainnya? Kalau Jepang. Jepang bagaimana? Konbanwa, hajime mashite, watashi no namae wa, hai. Konbanwa, hajime mau, hai. Itu Jepang. Oh, itu Jepang, Bang, ya. Makanya kalau Jepang, gua tanya. Nah. Orang Jepang kalau bayi nangis bahasa Jepangnya apa? Gak tahu saya. Bayi nangis bahasa Jepangnya? Bayi cerik. Ya, itu mah Sunda Sunda. Itu mah ya. Bayi nangis Jepang. Apa artinya? Mau nete. Bayi nangis bahasa Jepang bayi mau nete. Itu mah sarua, ah. Kalau bapaknya nete, jorogin. Naik sepeda belum bisa. Bahasa Jepangnya? Iya. Jan lihai. Oh, eta mah Sunda kene wae. Yang makan dicampur es. Apaan? Lah tahu. Lu nanyanya gue bingung. Lah makan campur es. Itu yang kayak yang ijo-ijo kalau di anu campurin ini. Coba Hah? lu nyanyi Sunda. Hah? Dari sore kan nyanyi lagu dangdut, Iya. lagu gambang, Sunda belon. Iya. Di sini kalau lu bisa nyanyi Sunda, tibang rokok-rokok aja nggak beli. Berarti kita ada yang nyawer. Sampai pagi nggak ngerokok kita. Lah kok nggak ngerokok, Bang? Lah kagak beli rokok dari mana? Kalau beli, lo ngerokok. Itu mah jangan dibilangin, Bang. Coba nyanyi. Enak suara lu. Lah, belon, Bang, belon gimana? Barang dong dot garing. Di sini gue injak nih. Kenapa sih? Gua dari Depok sampai ke Parung nyari barang dongdot nggak nemu. Karawang. Dongdotnya emang barang dongdot? Iya. Emang tadi barang dongdot? Kagak ada yang garing. Orang musim hujan, Bang, dongdotnya jarang ngejemur. Kalau Emang dia dongdot? Kalau rajin ngejemur mah, Bang, enak. Jadi kering digorengnya enak, garing dimakannya krenyes. Emang kerupuk. Barondong. Itu barondong garing. Ya coba yang lain. Ora yolang. Coba. Ora yolang, ora hidung, bedudak, koros, kobra ada. Dagang orai apa? Orai. Orai. Ora yolang. Orai. Ora yolang. Orai. Ora yolang. Orai, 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 orai. Palang dadang pahajat. Anjing banget lu. Babi lu. Setan. Jajaran lu bener dah. Geledek kemana nggak menguber? Nah. Bang, laki saya benci apa resep, Bang? Hah? Abang nih resep apa benci sih? Suara lu enak kunyuk. Jadi abang resep suara kunyuk, Bang? Lu bukannya begitu. Ada geja enak banget suara lu, jangan anjing, babi, kunyuk, geledek suruh pada nyamber. Itu tapi gua ngeliat muka lu inget kunyuk. Saya kayak nggak kepengen banget panjak marong jadi kunyuk semua. Gua bilangin lu. Yang lain. Penyanyi seorang seniman nggak boleh satu doang yang bisa. Oh gitu. Bisa nyanyi Sunda, bisa nyanyi dangdut, bisa nyanyi gambang kromong, bisa nyanyi pop. Bisa, Bang, saya pop juga. Dangdut. Dengerin pop. Dangdut bisa. Pop saya dengerin. Coba. Ebit Diadi. Coba pop. Balonku ada 5. Ebit. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Masa meletusnya layu? Balonnya, Bang, udah kelamaan jadi kempes dar. Dangdut, dangdut. Hah? Dangdut. Dangdut. Oke. Ntar kalau dunungan kita tahu suara lu bagus, gue beliin perabotan. Oh, berarti perabotan dangdut. Perabotan somai. Hebat bang, saya bisa nyanyi jadi dagang somai. Asal tiada harapan somai. Gue panggil. Oke. Hadirin yang berbahaya. Hah? Hah? Berbahaya. Itu. Emang ada yang kebakaran? Ya. Tes, tes. Tes, tes. Tes, tes. Hadirin, perlu Anda ketahui, Iya. hari malam ini kita akan dihibur bersama artis yang sudah cukup tercemar. Yang sering kali maling jemuran. Berarti mik megang begini bang maunya bang nih. Hah? Hadirin, Iya. Artis ini yang tadinya mainnya dari kampung ke kampung, dari panggung ke panggung. Bener. Tapi alhamdulillah setelah bergabung dengan 3M, Madi Marong dan Maja, alhamdulillah artis ini banyak dipanggil kemana-mana. Alhamdulillah. Minggu kemarin artis ini ngisi acara di Pasar Seni Jaya Ancol. Kemarin Alhamdulillah dapat sambutan yang meriah. Iya Bu, benar. Tadi siang di Taman Mini Indonesia Indah, alhamdulillah dapat sambutan yang meriah. Iya, benar. Hadirin, saya mohon doa restunya. Doanya Bang ya. Mudah-mudahan setelah dari sini dia akan dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa taala. Semoga diterima amal ibadahnya, diampuni segala dosanya. Al-Fatihah. Kebanyakan manggil Bang jadi mati. Lu tibang mati aja pelit. Ya elah Bang, saya mah taruh mati ki kagak ada setannya. Ah. Kagak ada setan banci. Banci mau di sorga. Nah hadirin, wow. Inilah dia. Ya. Yuk kita sambut kehadirannya. Ya. Siapakah dia? Ya. Inilah dia, Maja. Ya. Penyanyi namanya cekak banget. Tadi Bang Biduan namanya cakep-cakep banget Bang. Rika Rahim. Rika Rahim. Si Rika nggak datang, si Rahim nyusul. Berarti si Rahim yang bekumis kan? Yang bekumis mah si Rohim. Panjangin Bang, panjangin. Panjangin. Iya. Inilah penyanyi kita, Maja. Pulang Ja. Kambing belum dikandangin. Pada mati kena abu. Katanya panjangin. Ya ilaha illallah ya. Abung-abung panjang Maja. Udah kayak anak hilang. Emang saya dibawa setan apa? Inilah. Ya, panjangin yang bagus. Artis kita dengan nama panjangnya Maja Jaweti Sri Suzuki Honda Inpalawati Titi Bening But-Butan Lolo. Ya, pundi abong-abong panjang ada embut-embutnya. Lalu kan ada lu kan ada embut-embut. Emang saya nama saya pantat ayam apa? Silakan artis naik ke tiang listrik. Langsung nyanyi deh ya. Kesetrum. Hebat Nurda. War. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kali ini saya akan membawakan sebuah lagu dangdut yang akan Bang, sepatu udah berhenti ini. Sepatu udah berhenti masih ada suara jalan. Dari mula. Loh, kalau terus aja menyebur. Inilah penyanyi kita. Yo. Maja Jaweti. Yo. Udah kayak naik kuda, Bang. Lagunya yang berjudul Tiada Harapan Lagi. Botak apa tua? Taro diobatin nggak bakalan tumbuh. Lo obatin apaan? Ngobatin saya kepala saya Bang, salah-salahin pakai lidah buaya. Nggak tumbuh? Iya. Lidah buaya yang di mana? Itu yang di pot. Kagak manjur. Yang manjur yang mana sih? Oh, kali sadane. Caranya? Begitu buaya mangap, pala lu masukin. Oh, langsung tumbuh. Dikeletak, pala keletak. Mendingan botak deh daripada pala kagak mah. Lagunya Tiada Harapan Lagi. Nah, gua gendangin. Oke. Ntar kalau udah pinter baru pakai musik. Iya. Tiada harapan lagi tuh jucung tuh jucung untuk jumpa kembali tuh jucung tuh jucung padamu wahai kasih tuh jucung tuh jucung yang kini lama pergi tuh jucung tuh jucung. Lebih anjing jucung. Ya elah. Bang, saya banyak banget bang saya ngedengerin dangdut musiknya. Kagak ding entung jucung. Emang kebanyakan makan irek apa? Banji kenal irek. Kalau makan kuku bebek tuh begitu. Emang bagaimana genang? Hah? Bukannya begitu bang. Dangdut. Takeng dung dangdut. Oh iya bisa. Iya. Kalau hatiku sedang rindu, terkencing terkentut, terkencing terkentut. Pada siap mengadu, terkencing terkentut, terkencing terkentut. Karena hati bertanya selalu, terkencing terkentut, terkencing terkentut. Berlinanglah air mataku, terkencing sambil kentut, terkencing kentut kentut. Enak banget deh kencing sambil kentut mah. Lu salah mulu. Emang enak banget pok kencing sambil kentut ya. Tadi saya ke belakang kencing emang susah banget. Saya kira ini di tempat yang gelap kagak ada orang kali. Pas saya udah mau kencing, masya Allah ada orang lagi pacaran hampir-hampir kekencingan. Lu nya bego kencing, orang pacaran kencingin. Ya punya mau gue orang jadi bau kayu eh. Bukannya begitu deh. Gimana? Lu songong lu. Iya. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu Engko Sidah. Kemudian kok Ahong? Itu bang yang punya Marawis. Oh yang lakinya Cerawis. Oke, gue main organ. Oke. Magadir. Magadir. Oke, gue organ. Magadir. Nenek nenek. Magadir. Nenek nenek. Itu nenek nenek bang. Ah, lah apaan Magadir? Oh iya ya. Bapak Gadir. Aki-aki. Udah aki-aki sama nenek-nenek jangan diajak nonton. Dikunciin pintu dalam. Jajan mulu bader. Emang aki-aki lo? Iya bang, yang nonton mah mendingan nenek-nenek sama aki-aki bang. Iya. Nenek-nenek sama aki-aki bang, kita beliin keripik sebungkus kayak awet banget. Ya orang di kolom-kolom doang. Dia mau disepin. Jangan begitu, lu juga bakalan begitu. Organ. Oke. Magadir. Teroreng. Itu hebat. Magadir. Magadir. Teroreng. Magadir. Abang main organ apa kucing berantem bang? Organ. Lu organ mau udah. Bang organnya nggak punya rokok marah-marah. Magadir. Teroreng. Magadir. Teroreng. Teroreng. Magadir. Teroreng. Magadir ya Samsumana. Magadir ya Samsumana. Jinggo juga boleh. Sejati kayak nggak apa-apa. Minta rokok Magadir. Bagaimana bang? Sama bapak-bapak no. Oke. Yang berjudul, abang belum ngedenger suara sinden klasikan sih ya? Coba gue denger. Nih sinden klasik bang Bandung. Coba. Cikapun adung, cikapun adung, no aya de. Kapan waktu. Blak. Akur tapi setan anjing. Akur kunyuk bener. Emang kunyuk akur? Kota endah kota kembang tempat bidang. Lu ada yang masih. Mau pulang. Wah, ada sinden celamitan. Emang bener nih. Emang bener sinden mah deh. Apalagi ngeliat Bapak Lurah. Kemarin di tetangga saya nanggap jaipongan. Oh. Sinden ngeliat Bapak Lurah deh, rarak lilik, masa Allah hitam apa kagak ada matanya. Alun-alun. Ejong emplok pangiohan. Banci nyari rokok. Awas awas pas minggir. Motor gua sok blekernya lemah sebelah ini. Jalanan nggak angger ini. Businya itu kotor, sini gua amplas busi lo. Apanya? Busi gua amplas. Masa Allah busi saya diamplas? Iya. Diamplas meledak nggak di? Ntar udah boleh ngamplas, siramin bensin. Ya ampun di, perih banget. Oh, nih gue bilangin sama lu. Lu suka nonton TV, iya. Suka baca koran, jangan merokok. Kenapa? Sebab orang kalau ngerokok, kalau mati dibakar. Masya Allah bener bang. Bang jangan ngerokok ya bang ya. Rong, pengen ngisep. Mau nggak ngisep? Ngisep tuh bol banci. Tuh, ayo rokok. Ayo masih siapa ada lagi. Taruh. Orang kalau ngerokok, kalau mati dibakar. Oh, makanya rokoknya pada dikasih sama kita bang. Jangan rokok. Orangnya dibakar bang. Hah? Orangnya. Kalau ngerokok, kalau mati dibakar. Iya orang. Lah kalau nggak dibakar kapan ngerokoknya? Bukan orangnya. Lah ngerokoknya dibakar. Tadi saya cuma tuang tenor mati, rokoknya direndam. Bego deh mah. Nyanyi lu bagus. Iya. Berarti Sunda bisa. Bisa bang. Cuman satu pesan gua. Apa bang? Manjak lenong boleh, manjak dangdut boleh, tapi apa yang diwajibkan dengan agama kita, kerjakan perintahnya, jauhkan segala larangannya. Contohnya? Yang namanya sholat harus wajib. Kan lenong mainnya sesudah isya, berhentinya sebelum subuh. Berarti masih ada waktu dong? Semua dikasih waktu. Oh iya bang ya. Katanya lu rajin ngaji. Alhamdulillah bang, sekali ini mas saya udah berapa bulan saya pelajarin Quran, udah berapa kali saya liwatin. Waduh, udah apal. Kitab udah berapa kali saya liwatin. Tuh nyari bini mah yang begini, Ca. Juz amma hampir-hampir keinjek. Tuh nyari bini mah yang begini, Ja. Keliwatan. Hah? Keliwatan. Udah pinter. Liwat. Hah? Liwat. Udah apal. Ongkol lu kok ngomongin jadi ngelayanin dia bae ya. Orang kata keliwatan lagi apal-apal aja. Keliwatan. Alhamdulillah, walaupun gue manjak lenong setelah gue belajar agama, iya. Alhamdulillah cucu gue umur 3 tahun udah bisa ajan. Masya Allah, setiap maghrib ajan. Wah, asal pagi kong ajan. Di masjid? Kong ajan. Tuh, kayak dia Rong nih. Laki gue enak banget Rong, cucunya bisa ajan. Kong ajan. Hebat. Kong ajan. Lah itu nedeng nih. Asal kasih 1.000 pergi aja ke warung. Ya itu mah bukan ajan nih, itu mah jajan. Ya masa gue kalah ngelawan banci. Ya gue kirain ajan. Alhamdulillah bang, saya udah bisa ngaji. Bener. Jangan salah, kalau ngaji salah gue uber-uber loh. Kita kan bang sebelum ngaji kita kan permisi dulu warga sini. Oh iya dong, penting. Iya. Kita ngaji di panggung hiburan lenong. Kita kurang lebihnya kita minta maaf. Saya ngaji sama laki saya. Seumpamanya saya ngaji salah, tolong dibenerin. Jangan orang salah disalahin. Mungkin kagak ada benernya. Kalau dibenerin mah kan kita jadi bener. Oh iya dia. Apa no banyak banget dia jalan. Siapa bini siapa bunting? Bini gua mah dia bunting orang gak kosong di tembok. Kalau ngaji pakai jilbab yang keren. Oh iya bang ya. Jilbab menghormati. Di, gua dimakaminnya di mana di? Lu jadi monyong ini mah. Kesinggung monyong. Aduh kesian dia lah. Dengerin. Ya, dengerin ya Bu. Ya mudah-mudahan abis non lenong abang marong besok semuanya pada bisa ngaji. Amin. Karena sekarang mah Bu kalau kita ingat si alam udah pada tua. Alam mana? Ono tukang giginya udah enggak. Itu Pak Alam. Iya Pak Alamnya. Enakan ini nih gedean ini mah nih. Lo aduh nong nyari gede mulu ini mati-matian mulu. Iya. Dengerin. Dengerin ya Bu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mama, ma. Hah? Mama. Apa, Mam? Apaan lu wadon? Emang apa? Itu barusan suara lanang. Iya. Astagfirullahaladzim, saya ngapa jadi lupa sama roh dewek ya? Bego. Lah ngaji lupa sama roh dewek. Makanya kalau lu mau ngaji roh lu kumpulin dulu. Tapi sekarang udah kumpul Bang, roh perempuan semua. Rohima ada? Rohima, Royati. Tahu Royati nonton apa enggak, emaknya lagi beranak. Abang hartiin. Coba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Kalau ngomong terkutuk jangan lihat muka saya, Bang. Lu kan tadinya lu namanya dikutuk jadi begini. Ini lu saya ngaji apa dikutuk? Kalau abang yang kagak ngaji diapain? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Insan napasin al-qanidin. Ini ayatnya apa? Ngertiin. Iya lu baca surahnya apa? Abang mah tugasnya ngertiin aja. Bila Anda sakit kepala, batuk-batuk, panas dalam, bool mulai pecah-pecah. Emang kalau sariawan bol pecah Bang? Udah kebangetan panas. Coca-Cola wa mapanta separina tutup limun. Gak ada teh botol ya? Itu sebagian minuman ringan yang tidak mengandung alkohol. Qala judan tuqisan qadipala, baju di badan, sepatu di kaki. Itu tanda-tanda Pak Jarok membesan. Wa minan nasi angetin jam 3, jangan lupa campur daging. Setan kunyuk. Lah ngaji kemana baik? Tautnya bener, bismillahnya bener, kesannya jalan insana, jalan nanya nasi goreng, memalukan. Bang, saya mah bukan ngaji, kesononya masa membilangin tukang masak. Tukang masak kalau nggak dibilangin tau sendiri, gini hari udah pada buntel balik no. Ini mah hajatan nggak pakai tukang masak, makan prasman. Prasman bagaimana, Bang? Makan jalan. Jalannya? Begitu datang lu salaman dikasih piring sama sendok jalan. Oh, saya langsung ke ruangan makan. Nasinya habis. Langsung ke dapur. Habis. Nah itu jalannya kemana saya? Sono ke BSD Serpong ngono. Jalan aja lu. Bobo sendok sama piring. Iya. Masa Allah no bininya siapa no? Agi muter aja bobo sendok sama piring. Bininya Madi gila kali. Emang ngelakinya juga PA. Gua katain gila gua PA. Ya, abang jangan sombong bang, jangan ngomong-ngomong gila. Abang gila baru, saya yang lama aja nggak sombong. Udah berarti parahan lu. Itu kan ngajinya malam bukan sore. Emang lain? Lah sore lain. Coba sore. Kalau sore mah bang nih dengerin sama. Tadi juga saya lagi sholat maghrib di musola. Mana ayo? Musola mana ya? Ya lu kagak sholat. Iya, kado. Iya. Sama orang sini. Coba dengerin kalau ngaji sore. Bismillahirrahmanirrahim. Anak gua Kiai Daman Nuri begini bismillahnya nih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tuh. Kolaknya jangan kental-kental bego. Kolaknya kebanyakan gula. Kolak gitu aja jangan kolak. Sama dibilangin bang isgom ipanya biar danta. Ya tapi itu mah kamata nekuk. Itu ngaji sore. Lain mau malam. Kalau malam mah kita ambilnya ayatnya yang pendek jangan apa lupa. Karena mata udah Karena ngantuk. Mata ngantuk perut udah perih. Oh nyari ayat yang pendek. Yang pendek. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Uli kena, dodol kena, rengginang kena, kopi bawa ke sini. Lu mau kemana-mana kepikiran lu gegares mulu. Emang kemana-mana ge bang, yang penting perut dulu ah. Ya perut ya perut. Ya bukan bang, taruh saya dibawain kopi dari sono, dibawain kue rengginang kemari. Bukan saya aja, semuanya kepada makan. Bukan jangan, begitu bang. Jangan suka begitu. Lu pengen punya mobil? Pengen. Sekarang gua tanya, ya. Mobil yang penting apanya? Yang penting? Nah, ya. Punya yang ada bannya. Mobil yang penting apanya? Yang penting bensin. Salah. Apa? Mobil mah yang penting punya. Nah kagak punya mobil beli bensin mau ngapain? Lah gampang bang, lah gampang. Nah iya kalau emang mobil kagak punya beli bensin buat apa? Buat bakar pala saya. Taruh hidup je botak. Tuh bapak-bapak minta disebut-sebut. Iya. Coba lu nyanyi sebelum dunungan kita keluar. Nyanyi Sunda. Tenang aja bang. Orang sini mah apabila saya nyanyi juga udah langsung bang. Nyawer. Pada pulang. Orang sini mah royal. Iya loyar. Lah lagi main situ. Gue pulang buset rokok, gue pemanggul rokok. Masya Allah, caweran. Tukang rokok keserempet motor. Kebalik gue panggulnya rokoknya. Untung ketahuan ya. Iya kalau ngaku gue pulang. Ngomong-ngomong bang, saya duduk situ gatel amat pantat saya bang. Pak Hajat dia. Asalali. Buset. Kayak petinju. Iya. Panona dari Pak Hajat sarang ibu. Apa ya bang? Anu man, ayo atuh buruan, udah nggak sabar. Ja. Hah? Udah. Dulu udah king rokok nono. Tanggung. Lah orang lagi keikat. Nono? Iya. Saweran banyak kayak gitu cuma 15.000. Gua pikir banyak kali. Ah, perasaan gua tadi ada yang ijo-ijo deh. Lah iya, 15. Udah jangan berhenti ya, banyak-banyak ada di kagak ada. Capek-capek doang. Perasaan gua nampan ini rada pegel tangan deh. Tuh tinggal 15. Ah, yang bener deh. Lah kelihatannya banyak banget, buset itu 15.000. Masya Allah bang, kemarin saya kan ya nonton dangdut. Nah. Itu yang jadi MC-nya bang, sering banget ngumpetin saweran. Iya namanya meleng. Iya, Masya Allah bang, pas pulang bisul bang, no, rembel kemari-mari nih. Apa ke mata-mata bang? Daripada gue bisul, udah bisul hati gue capek banget, bisa rembel. Ya elah. Wah, abang kalau saya pikir-pikir main kerok sih ya. Gue mau beli HP. Bagi dua. Bagi dua dong. Dapatnya 100 kurang sabrek-kabrek. Kurangnya berapa duit sih? Sara 2, 3, 4, 5, 6. Wahid, Isnin, Selasa, Arba. Itu mah Arab bego. Iya. 10, 10 sada, 10 2, 10 tolu. Jadi 80.000. Bagi dua. Bagi dua. Sering 40.000. Ini baru solider. Emang punya laki mah harus itu begitu. Jangan pilih kasih. Gue mah punya bini lu, gue mah nggak pernah pingku. Pingku. Bang, dapatnya berapa duit bang? 80. 80 bagi berapa? Bagi seorang 40. Bagi dua? Iya. Ini baru 20 bang. Hah? Ini 20. Baru 20? Iya. Kurang berapa? Kurang 20. Kurang 20? Iya. Kapan lu mau bayar? Bayar utang mah. Lah saya kapan ngijo nama bang? 40 berada 20 berarti kurang 20. Lah iya kurang 20. Bayar, gue banting lu. Lah, Madi? Lah tanyain bocah duit 40 berada 20 kurang berapa? Emang kurang berapa dari Bang Alu? Kurang 20? Lah 20 lah, gue injek-injek lu. Bayar. Oh kalau gue pikir-pikir laki saya mah bang bener-bener nih urusannya melintir karung. Duit 40. Iya. Berada berapa? 20. Kurangnya? Kurang 20. Lah bayar. Nih gue bayar nih. Jangan ditagih sama Alif, jangan didenda sama Dewata, jangan terselip satu patah pun. Kaulan. Sekarang banyak tadi gue kurang 20 tadi bang ngerogoh kantong kagak jadi mana jadi? Kancingnya nyangkut tali. Lu mata lu 8. Kasih mak. Siapa yang ngasih 20 lagi, mudah-mudahan tahun depan bisa munggah haji. Amin. Yang ngomongnya belum. Alhamdulillah bang, saya udah 3 kali ke haji. Oh ke Mekah. Lo tetangga saya haji branding 3. So pagi ini. Itu mengayap. Bolot. Yang tadi mana 20? Apaan? Oh, hilang kan? Duh, bego banget lu. Lah, bukannya abang yang ngambil? Tuh kan nyangka gua kan. Di panggung ini ada tuyul kan ya. Yalah. Hah? Siapa? Siapa yang manggil? Apanya? Siapa yang manggil? Lah tahu. Hah? Mulain gua gila dah. Alhamdulillah ladang gila begini rumah saya udah betako. Oh tinggal melester. Sebelah kiri rumah Batak, sebelah kanan rumah engkok. Lah rumah lo? Rumah saya mah bang di tengah-tengah. Orang sini bang kalau bikin rumah saya lihat kaku-kaku bang. Kalau rumah saya mah bang, masya Allah lemes banget bang. Oh tukangnya biasa itu. Kalau nggak ditunjang merubuh. Ya namanya catnya halus. Rubuh. Ya lemes catnya. Rubuh deh, rubuh. Udah kerompok deh. Itu mah doyong bego. Iya. Kita nyanyi dangdut bang. Emang lu bisa? Wah bisa. Coba bang di bang. T. Bang. T. Bini saya biasa main organ tunggal. Iya. Biasa nyanyi campur sari. Coba tolong iringin pakai. Dapur sari, campur sari. Ini kok dapur si sari. Campur sari. Campur sari. Oke, C bang. Terajana. Se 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 se. Lagu apa aja bisa kunyuk. Tera jana. Besok ikut cokek ya. Ya. Tera jana. Tera jana. Inilah lagu India. Dasar kau kiong racun. Seret bang. Tet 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 tet. Tua bangka, botak botak botak. Lah mana bang? Hah? Ngapain nih? Orang bisa megang gitar. Abang ngeberhati nih bener ngeledek saya ya. Saya orang Bekasi bang. Jangan sampai mati saya telur nih. Dia nggak biasa nyanyi dangdut, lagu band. Lagu band. Ya. Jangan. Jangan. Benci bilang cinta. Benci bilang cinta. Jangan. Jangan. Cinta bilang benci. Cinta bilang benci. Berendam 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 berendam. Kembung nggak diberendam nih. Lagu Arman. Ayo, Tere Arman Jana. Mau kemana?